Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was Yun yung sa ngayon. Itatang na amo na. Kuya mo ito. Lentado. Wala ka na diba ako nila.
Maya pabengi po. Kaniting banal na kapag masusyan, iyabi tala ka rin kaya katamong panalangin, dig makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan dari pamilya ng Sardas at Luz Medina, pamilya ng Lito Pamintuan, Lori Jimenez, Feli Ebreo. Para king Aldonang Kebaitan, Pamela Medina. Para king special a intenciones dareng St. Jude Tadeus Paris Fiesta Committee 2021, Emilyn Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Ofelia Reyes, Marie Manet Pineda, Angel Angie Bondok Liklikan, Ronel Siron, Daryl Frances Sanchez, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, Raquel Cruz, pamilya ng William Russell Malang, pamilya ng Lorna Sibug. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Reverendo Padre Angel Gamboa, Reverendo Padre Rick Lusung, Benson Ong Sr., Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilodan, pamilya ng Joel Reyes, Melissa Villanueva, Erlinda Gutierrez, pamilya ng Ross Vienson, pamilya ng Reynold Abara, Alger Tayag, Felino Pangilinan Jr., Rex Alexander de la Cruz, at ding sablang kapatatang masakit. Para king anibersaryo ng kasal ni Ronnie at Mylene Soberano. Para king pamantabe at proteksyon ng Banal na Espiritu, king pamilya ng Ani Rason, pamilya ng Antonio at Josefina Guevara, pamilya Binuya at Pangilinan. At para king alanganggang kapainawan, ring kaladwara ring kapatad tamong Mayang Unabie, Dinorma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Fernando Santos, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Elizabeth Simon Bakisal, Josefina Santiago, Gloria Arevalo, Ligaya Lacson, Alvin Pineda, Gregory Bonggit, Marieta Mangalindan, George Rodriguez, Juanita Pingol, Rohel Games, Honorio Pangan Sr., Victoriano Lusung, Nelson Garma, Alfonsa Lazaro, Magdalena Morales, Faustino Sr., Marilyn, Pasita Rogelio Sr., Joseph McBride, Baby Glornita Ganya, Avelina de la Cruz, Raimundo Manlutak, Manuel Medina, Roy Coquin, Maria Katrina Franco, Edsel Pagku, Jacinto de Leon Jr., Perfecto Chavez, at ding sablang kaladwaking purgatorio at detang ala ng makaganakapakarela. At makanyan mo naman para king kaligtasan ng balang metong kay katamo laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da rin kapatad tamong may apektuan kaniting coronavirus, para mo naman king kapayapan da rin kaladwada rin kapatad tamong mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da rin kay katamong eganaganang frontliners.
Antipona, palaking pamagmula. Hiligtas mo kami, o ginungke kaming Diyos. Iba't ka ring miyayaliwang bansa, tipunan mo kami. Ban ika, ingkekeng pasalamatan, ating lagyo mong banal, kaya kami ang purian. Anting meto nga pamilya ng Diyos, may tipon-tipon tamongan, king lagi ning ipa, ampuning nga nagampuning banali Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Jesucristo, ing lugod ning Diyos, ating pamakiyagom ning banali Espiritu, manatili sa ng parati kay kayungan. At keka antimurin. Kakaluguran ing mabilugas hante iglesia ngeni, pagmasusyane ing kafiesta ng Santa Monica, ing pengari ng babaeng San Agustin, ning hipo. King mitmong kapakumbaban si siyantala ngeni ring kay katamong kasalanan, at aduan tamo king ginuing kayang kapatawaran, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu'i kang ginawa kang Santa Monicang uliran daring talasawa, ting ima at ding mebalo. Ginu pakalulo. Gino pakalulo. Ginu'i kang may kapagbayo lub karing dakal a malilili, kapamalataning matimyas mong lugod at alangkupas sa pamanalangin. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginu'i kang minantabe kang Santa Monica, king kayang pamanalangin, at pamagpakasakit ban a pagpagbalika ne lub ing kayang asawa, ing kayang katuwangan, at ing kayang anak San Agustin. Gino pakalulo. Gino pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatao daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulo, talapamatula karing malungkot, tigilan da ka ring luwanang Santa Monica, bani kombertime ing kayang anak San Agustin, king kasalpantayanan kang Kristo. Kapamalatan ding kayang panalangin, sopan mo keng gumulot karing kekeng kasalanan, at makatuklas king malugod mong pamamatawad. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao, Tesalonica. Katatalyan kapatad, king uli na ng Ginong Yesus, awsan min kaya kayong kapanandaman, king laluyo sanang pagkapilitan ngeni, ing mabibye kayong kalugod-lugod. Ing pamibye asukat yung tuntunan, agpang kingabalo yun na kaya kami, bahan maging kawili-wili kayo king Diyos. Uling balo yula ring turo ay ba't king Ginong Yesus, ake kaming tiro kaya kayo. Burina ning Diyos, ing magpakabanal kayo, at lubos mangilag, king pamikipang ngalugod. Sukat maging banal at marangal, ling nasa, ning ninuman, king kayang pamakyasawa, at king king pamanusig, namo king pamitaning laman. Antimoying panugalyan daring taong, makakakilala king Diyos. Kanito, nadakurakan o samantalanan, ing ninuman, ing matulid ning kapara ng tao. Antimoy sinabi minake kayo, king milabas sa panahon, at may gitpang panabilin, parusane ning Ginoo, ing dapat kareting karokan. Inaos na katamo ning Diyos, bahan mabibye king kalinisan, at king kanawangan. Inyahing ninumang tanggap king turo ing ngiti, ing natanggapan na liwa ing tao, nuning Diyos sa migkalog kaya kayo, king banal a Espiritu, ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing pakibat king dalit,
Bustan lang magsaya, ring maya pataw, king Ginoo. Ulitan tayo po. Bustan yung magsaya ring maya patao, king Ginoo. Ing Ginoo magariya o yato magsaya ka. Ikong sablang pulo tumula ko sana, manalumpakan king kabanalan, at alam pamangabiran king pamagari na. Bustan lang magsaya, ring maya pataw, king Ginoo. Malaso lang anting kandila ring bundok king harapaning Ginoo, ning meto sikluban. Ing kekang katuliran papasyag ning banwa, sablang bansa akit da, ing keyang ligaya. Bustan lang magsaya, ring maya pataw, king Ginoo. Ing Ginoo kaya lang kaluguran, detang masama king dewakan. Ing biyera kayang nemalen, kayang ingatan, iligtas na lakaring gamat da, ring mga rawak. Bustan lang magsaya, ring maya pataw, king Ginoo. Sas laging sala para king banal, ating tula karing mayap apilubluban. Tumula kayo king Ginoo, ikong sablang banal, ating banal ng lagyo, kaya kayong pasalamatan. Bustan lang magsaya, ring maya pataw, king Ginoo. Talakad tapo ban parangalan ning mayap abalita. Hallelujah, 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 hallelujah. Itamangan po, tapat yung ginuging sabla ng pangako, at pawangang mayap ing dapat na. Hallelujah, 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 hallelujah. Ing Ginoo manatili yake kayo, At keka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpanggang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. I Jesus selitane iting talimhaga karingkeyang ngalagad. Ing kayaryaning banwo apakiwangis me king antikanite. Ating nga pulong dalagang linwal, bansa lubong king lalaking kakasal. Atin yung daralang suluing balang metong karela. Ding lima karela, mangmangla, at ding lima naman maiisip la. Ding limang mangmang, delarala ding karelang sulu, dapot elamig bakal reserbang laro. Dapot ding limang maisip migdalala nga liwang laro, bukod ketang atsu karing sulura. Mayan tala yung lalaking kakasal king panyatang na. Inya ikwarang mitundo ring dalaga ang gaking mi patudtudla. Dapot inyang kapitangan ng bengi meramdaming kulisak. O ini na yung lalaking kakasal, lumwal na kayo at sulubungan niya. Migising la, ring apulong dalaga at inayos dala ring karelang sulu. Ngara ring limang mangmang karing limang maisip. Ida kayo kami, kingke kayong laro, uling matatdala ring sulume. Dapat ngarang may kibat, magkanghe makagyu kay katangan, mayapa. Munta kayo sa guli karing tindahan at sali kayong para kay kayo. Inyalin wala ring limang mangmang bansaling laro. Kabang alalo di natanging lalaking kakasal. Ding limang dalagang maisip ang makapanaya at makasadya may laos lang linob king lugal ning kakasal. Kambe ning lalaking kakasal at misaraya ing pasbul. Kay ba't nanita di natang laring limang mga dalaga? Ginu, ibuklat yepo yung pasbul. Ngarang kukulayit. Dapot nga nang meki ba't karela. Makanano kayang ipabuklat. Era kayo, akikilala. Nga kuwari, nga nang may pupus Jesus. Maglame kayo, uling eyubalo ingaldo, ni ingoras. Pakamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita ng kagatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabingi po kaya kayong sabla. Maya pabini po mo. Mahilig ko pong manalbe king YouTube.
At misa natin ko po nga panalben king YouTube, may nikwaya pong golden buzzer king America's Got Talent. Singerya po may audition ya, at king pamag-audition na, o ita may palad ya, may swerte ya, tambing neng akwa ing golden buzzer king pamag-audition na. By the way, ikayo pong familiar, kaniti nga manwan kong programa, king YouTube, king America's Got Talent, potang mig audition ka, halimbawang singer ka, at kay batikwa may itang golden buzzer, buri ng sabyan nita, naka dumalan pa king quarterfinals, tambing nakang diretso king semi-finals. So ini pong singer, mig audition ya, king America's Got Talent, ing lagyo na po, Jane Marzuski. Jane Marzuski. She really has a golden voice. Kasanting na boses. Kagaling na. Putang damdaman me at neking kalagong pakiramdaman. Ne po. Kaso ating sangkan. Iti pong migodisyo na may nikwang golden buzzer, atin niya pong sakit. Atin niya pong cancer. Halos kinalat na po king buong katawan na ding cancer cells. At halos ding adwa ng baga, mitakpano po, ne po. At si biyana ne po kanuning physician na, ning doktor na atin niya mo po kanung adwang porsyento. Chance na ban kanita, kumabiyaya pa. Baliyo po, nga nang magkwentong Jane Marzuski, inyang kitnane pong Simon Cowell, ing metong karing judges king America's Got Talent, nga nang migkwentong Jane, nga na. The doctor said that I only have 2% chance of survival. Nga na. But that 2% is not a 0%. Nga na po. Wapi naman. 2% is still something. Nga na. That's something. Nga na po. Wapi naman po. Kasi kana, kapanwalan niting tawo. Nga po. 2% is not a 0%. Pinaman. Buri ng sabyan, atin pang chance, atin pang mitatagan, lalaban niya, magtiwalaya. At kinuwento ke po ke kayo, Jane Marzuski, panwalan ko po kasi, akakit ke ing biyenang Santa Monica, king meging biyena, niting taong migidisyon, kang America's Got Talent. Panwalan ko inyang kapanauna ng Santa Monica, mekad adwa na mo pong porsyento mo naman, ing mitatagan king kayang kapibabatan. Inyang panahuna, bakit? Kasi po Santa Monica, baluyo, kanita nga nakanak yang gaking mekyasaho, yung mika pamilyaya, eya po tinod, king familyana. Mekad, di nga liwang babay, mangarap lang na sana, makatupalang maganak ang katuwangan. Ne po, malugod, mister o yasawa, ang boring anak, malugod mo naman. Kaso Monica, Santa Monica, inyang kapanauna na po balo ibang balame yamitod. May katupayarugo. Ne po, bakit? Mumuna kasi ing mister na pagano ya, ipatrisyo. Bayo niya mo mete, ipatrisyo, karinya may konverti anting Kristiyano. Kanita maniwala kang Kristo. Kadwa, ing katwangan ng Santa Monica, ining katwangan ng babae, at neking katsura panugali, katubalede pa. Ay, maragula problema, pinaman po kaya, kapibabatan nita. Kay ba't oy ni pa? Agpang namo rin po king kwento na, ing anak na mismo, isa na Agustin, heretiko, yan yung anak ya, ing hanggang miyayaliwang bisyo, at tsunangan kaya. Baliyo po ing masanting kang Santa Monica, eya sinuko, king kasalpantayanana. Ing masanting kang Santa Monica, eya tinabili king Diyos, nune kinalawat ya lakwas, kinapit ya. Eya migtampu, king apong Gino, eya miginakit king Diyos, nune migtiwalaya. Inya bandang tawli, ing kayang pangadipi naman, mi pakibatan. Nano mo pong pwede tamong pulutan, king meging biyena niting santo, apagpiestan tamong ene, bukas ing anak na, yang kaya katamong pagpiestan. Nano mo pong araling pwede tamong pulutan, o nano mo ing tuturuna, kaya katamong Santa Monica, king balang metong kaya katamo. Ing puntuyapin po ini, maulaga ing kapibabatan, baning nanumang kayadwanan,
maramdam. At naking kahulaga kay kataming kapibabatan, ban inghadwan maramdam, at potang sa salpantayanan mo, mipapal tutu. Ngakupin po, misan kay kayo, abanggit ko na, adake ko na, potang king tao, alana, king Diyos, atin pa. Potang king tao, alana, may pighane, pero king Diyos, atin pa. Mangutang na ako mo po kay kayo, itamo po kaya, atin tabang pangadi, na feeling tamo, hanggang ngeni, pamararamdam. Atin tapo bang adwan, karing kay katamong panalangin, nabala mo hanggang ngeni, ela pamipapakibatan, feeling tamo? Pagana ka po, angyang adwa nyamong porsyento, ing mitatagan, king kekang sasalpantayanan, buri ng sabyan yan, atin pang mitatagan. At angyang metong niyang porsyento, 1% niya mo, o 0.5% niya mo, ing kakapitan mo, atin niya pa yan, karas, kingapong Ginoo. Inya pong kasagsaganing pandemya last year, nung ako magkamali, May or June of 2020 last year, impong kaputol ng imako, ing kapatad ng kasunod imako ing wali na, itito ko, may infect ya pong COVID. At ding doktor alalawe kaya king hospital, talagang ala ng chance kaya. Ang yang ding anak na kasabi ko lausan da ko po, babalita day update da ko, king malilyari king pengari da. Kay ba't kitnan kay iting pisan ko? Ining pisan ko anak na, niting masakit. Nga ko kaya, unang sabi daw riring doktor, mo ngala na po kanu talaga? Sino ko ne po yung katawa na? Tayo kayong may kakapatad. Nano nga sabi yo, mong, ang yang ditak pa pong chance ing mitatagan kaya, kumapit kay pa po. Nga na po, niting pinsan ko. At ayo po ako kutang, iba pa ko po ang gangeni, mabiyaya pa, masikanya pa, uli ning kasalpantayanan da, ringanak na. Sana po itamo po milalako kapibabatan king biye. At siyempre kapanayan ka rin kay katamong pamibiyabye, kalupa ng Santa Monica. Sundo tamo mo, ing pamangadi tamo, ing pamagtiwala tamo, ing pamanalangin tamo. Uling nga pong Ginoo, eya po maklak karing kaya duwanan tamo. Pagana ka, mas masanting, mas mayap, ing kapag nasana ni nga pong Ginoo, kaysa aking burina mismo ning tao. Inya, idawon mungan kaya, ing sablang kayadwanan mo. O Santa Monica, ipanalangin mo kami. Talagad kangan po. Kapatading Ginoo, malagwa at mumunanong ababalo, ring magdulap kaya at daratang ya, ban sa lubungan nala. Kaniting kapanaligan, karintala ibili, ring kay katamong pamangailangan, at diling pamangailangan ning yato harapana. Karing balang kayadwanan, ngayongan pong maniga po, Ginoo, gawan mo kaming parating makasadya, king kekang panyatang, ulitan niya po. Ginoo, gawan mo kaming parating makasadya, king kekang panyatang. Para ka ring sablang kayalib king iglesia ring Diyos, kiti king yato, papanatilyano sanang maayos at mitmong laro, ding karelang sulu. Balang makasadya king panyatang ng Kristo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kaming parating makasadya, king kekang panyatang. Para ka ring sablang pamuntok sibiko, parati sanang makasadyang munye kwento, king karelang pamamahala, potang awsana noning Ginoo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kaming parating makasadya, king kekang panyatang. Para ka ring sablang daralan kasakitan, tumulala sana ulingin karelang kasakitan, kawangis ning king Ginoong Yesus, amanakit king kayang sarili karela, potang awsana nalo,
Manalangin taking Ginoo. Ginugawan mo kaming parating makasadya, kingke kang panyatang. Para kaya katang makatipon keti, aluburan ta sa ingkabyasnan at parati ang pagdulapan, banagad na katang lakwan ning kabalisan. Manalangin taking Ginoo. Ginugawan mo kaming parating makasadya, kingke kang panyatang. Iabetala mo naman po, karingkay katamong panalangin, dating makatuking kayatwanan. Paraking kapasalamatan daring pamilya ng Sardas at Luz Medina, pamilya ng Lito Pamintuan, Lori Jimenez, at Ifeli Ebreo. At paraking anibersaryo ng kebaytan ng Pamela Medina, paraking especially intenciones daring St. Jude Tadeus Paris Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, Familia Paldeng, Ofelia Reyes, Mary Manette Pineda, Angie Bondok Liklikan, Ronel Siron, Daryl Francis Sanchez, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, Raquel Cruz, pamilya ng William Russell Malang, pamilya ng Lorna Sibog. At paraking malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Reverendo Padre Angel Gamboa, Reverendo Padre Rick Luzong, Bensong Ong Sr., Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Quiambao, Nilo Udan, pamilya ng Joel Reyes, Melissa Villanueva, Erlinda Gutierrez, pamilya ng Rose V. Henson, pamilya ng Reynold Abara, Alger Tayag, Felino Pangilinan Jr., Rex Alexander de la Cruz, at ding sablang kapatadtang masakit. At paraking anibersaryo ning kasal dari Ronnie at Maylene Soberano, at paraking pamanantabe at proteksyoning banalay espiritu king familia ng Ani Razon, at king familia ng Antonio at Josefina Guevara, at makanyan mo naman king familia Benuya at Pangilinan. At para kingalananggang kapaynawan daring kapatadtamong mayang unabye, lalong-lalo na Tinorma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Fernando Santos, Mariano Campo, Nancy Ocampo, Elizabeth Simon Bakisal, Josefina Santiago, Gloria Arevalo, Ligaya Lacson, Alvin Pineda, Gregory Bonggit, Marieta Mangalindan, George Rodriguez, Juanita Pingol, Rowell Gamez, Honorio Pangan Sr., Victoriano Luzong, Nelson Garma, Alfonso Lazaro, Magdalena Morales, Faustino Sr., Marilyn Pasita, Rogelio Sr., Joseph McBride, Baby Glorinita Ganya, Avelina de la Cruz, Raimundo Matulak, Manuel Medina, Roy Cocjin, Maria Catrina Franco, Edsel Pagku, Jacinto de Leon Jr., Perfecto Chavez, at ding sablang kaladwag purgatorio, at detangala ng makaganakapakarela, ipanalangin tala, king Ginoo. Ginugawan mo kaming parating makasadya, kingke kang panyatang. Ngayon ipodwan tayong sarili tang kapagnasan. Iba mi nga tsubanwa, parati kesa ng makasadya, king pa magbalik ning anak mo, para parati misan ng pagdulapan, ingke kang kabyasnan, at pamatulanda ka, king kekeng pamisip, amano at tapat. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong Ginume. Amen.
Mipuri ka ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kaya panting gamiting tinapay ang pangmikeka. Tinapay ang bunga ning gabun at pipagalaning tao para kaya kami magawang tinapay ning biya. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kaya panting gamiting alak ay ang pangmikeka. Alak ay ba't king ubas at pipagalaning tao para kaya kami magawang inumana ning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggap ya, arapanin Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan ni saling ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katayin kasaplala at ning mabilong ng Santa Iglesia. O iba may miglalang iting sakripisyong darawon mi, king kapigaganakan kang Santa Monica, iyatad na sana king kaya kang balayan, ing kalam ning pamisan metong at kapayapan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Ing ginuma natili yake kayo, At keka antimurin, iyat na yoring pusuyo, makayat nano king ginu, pasalamatan tayong Ginoo Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dagang barati, at numan karino iba Diyos kingalanganggat lubos mayupaya. Ing ligaya daring santo, ligaya mo muna man. O tang parangalan mi ing garelang merito, parangalan mi ing sarili mong kalam. Kimbiera kete king yato, dirinan mo keng hatularan me, king pamakisamakda karin banwa, pagkalub mo ke kaming karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da, para king ke kang Santa Iglesia, pagkaluban mo keng sikanan at kambilan, iting maulang kapulungan daring katalapatutu, agyaganda ke sanang sumulong king tagumbe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan na ligaya, kapamilatan ng Jesucristong ginume, ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mingke kang ligaya, layon makyabe kami kingalangtok ng dang pamamye kapurian keka, at naming ang sasabi. Banal, banal, banal yaing ginu, Diyos ang mayupaya. Mitmueng banwa ating yato, king kaya kang ligaya. Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad yo ing daratang king lagyuning ginu. Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ibay, kimpanebatan ng sablang kabanalan, ulinita pagparalampume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, ban para kay kami, balyari lang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinape at pepasalamat yakeka. Piraso ne at binyene karing kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kananya. Iti yung kanakong katawan, amidahon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan, ginawa ning kalis, pasibayang pasalamat kay ka. At binyaning kalis karinggayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang daw. Ban kita may patawaran na rin kasalanan, dapta niya iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbantayanan. Kristo meteya, Kristo sinubliyang mebye, Kristo datang yang pasibayo, king kawakasan ng panahon. Inyangin igaganakan mi o ibaing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo, darawon mi keka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka.
Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ngansa ng may sulusulo, king katawan at dayang Kristo ti puna na kaming hanting metong ning banali Espiritu. Ganakan me, o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatuban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming Papa, i Florentino, ingke kaming Obispo, ipasyano ingke kaming Obispo emerito at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling niya, at ding sablang meyangu na biye, lalong-lalo na, di Norma, Josefina, Juanita at Teresita. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya benang Maria, ing Birhen Indoning Diyos, kambe ng San Jose, kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, isan Judas Tadeo, ake kaming patulunan, at Santa Monica, at inupad, king malmong kaburian, king keka baning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kaya ibang mayupayang tutu, kagumning banali Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Amen. Ngani po, anti mo nga anak nang inampun, ning kay katamong mayap, aginu, maus tamong enikeya, karinga manong tiro na, kay katamong. Ibami at chubanwa, misamban, yaing lagyo mo, datangin ka, yarian mo, mi pamintuan, ing loob mo, ketiso, lipantibanwa, mi pamintuan, ing loob mo, ing kakanan mi, King Aldo, ibie mo ke kami, King Aldo ngani, ampoy patawad mo ke kami, ring salami ke ka, anting pa, mamatawad mi, karing mi kasala ke kami, maangemu ke pay sa walking tukso, nunay kapusking marok. Ikabas mo kami o Ginoo, king sablang marok, malugod magipagkalubing kapayapan king panahon me, ban king kasaupaning kay kang pakalulo, parati king may kabos king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kay kaming talapang apos. Uling ke kaying kayarian, nating kaypayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O Ginuming Hesu Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunilawan mo ing kasalpantayanan kay kang iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At keka antimurin. Ipakita po ngening misasan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kayo ang sabla. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Niyo, ingay katamong mayap at malugod ang Ginoo Yesu Kristo, yung kordero ng Diyos sa milalako king kasalanan ng yato,
Mapalad na ring mayaos king dulang ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka. Dapat yagkas mayang amano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Antipona para king pamakinabang. Nuwanla ring alang aliwang panaligan, nunemo ing Diyos. Uling miyabela, king pagkaryanan ng Diyos. Nuwanla ring malungkot, uling mipamotolon la, king Diyos. Manalangin tamo. Oy baming malugod, mananunasanang ding sakramentong tatanggapan mi, kaniting piyestang parangal kang Santa Monica, ipagkalugda kay kami kabanala ning kaisipan at katawan, at iyatad da kami king kang dibinong miya. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong Genume.
Amen. Siklod tapo para king oras. Ing oratio imperata, manalangin tamo. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay ibame, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan me. Aduan me keka, ing kambila na tingatan mo kami laban king COVID-19, amig dalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakalataw. Aduan me ngeni keka, ing baligtan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat me kay kami ing makayulo mong gamat. Ing takot me king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan me, at palusukan mo ing masabal me king metong at metong. Ipanalangin me ngan tabayanan mo la, ring taong may tutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king bangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at hinggawan na iti makasalikut at bukod mong para king kapakanan daring me malen. Bendisyonan ming sablang pa magkapilit me, ban mapupus na iting pandemya king bansa me. Ipanalangin mila, ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing may salunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo'y pamagtagulaling ding sarili raking pamaglingap karing masakit, mula paboren, miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasa ng malalagwa, ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang meya ngunabya. Pagkalam mo kay kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe parang kingi kakayap ding sabla, at ban makasawop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Mananunasan ng paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mi kabyus kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayra na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banala na indu ning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi keka king gagulangan me, no naibagkus mo kaming ikabos king sablang panganib o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluwan mo kami. Ingino manatili yake kayo, At keka at antimurin. bendisyonan ako nga ning Diyos sa mayupayang tuto, king lagyo ning ipa, amponing anak, amponing banalay Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, umen ako nga ngeni king kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos.